La serie protagonizada por Ana Garcés y Arturo Sancho ya no se emitirá en Canales 5, en Italia, y será sustituida por la telenovela turca, Mi Hogar, Mi Destino, que ya vimos en España en Davinati. La ficción española, La Promesa, aterrizo en Italia hace unos meses en Canales 5, emitiendo tira Diaria a las 4 de la tarde y 40. Sin embargo, la cadena ha tomado la decisión de emitirla a partir del 30 de septiembre en Rete 4 a las 7 y 35. Una decisión que no ha disgustado a los seguidores del melodrama, pues creen que en este canal será menos maltratada. No obstante, surgió un problema: llenar el hueco que ha dejado libre la serie. Canal 5 Hectáreas decidió apostar de nuevo por una ficción turca para ocupar esa franja horaria. La elegida ha sido, nada más y nada menos, que mi hogar, mi destino, una de las producciones turcas más aclamadas de Emetos de Mir. En ella, la estrella turca hace dupla con Ibrahim Selikul. Este es un drama otomano fabuloso que, seguramente, encandilará al público italiano desde su primer minuto. Por el momento, en España, la promesa sigue gozando de buena salud en cuanto a audiencia se refiere y ha sido nominada a los Emmy Internacional Award 2024 en la categoría de mejor telenovela. Así es, mi hogar, mi destino, con Demetos de Mir. Atrapada entre dos mundos, Zeynep, Demetos de Mir, la protagonista de esta historia se verá dividida entre dos amores. Tras haber nacido en un entorno muy pobre, su vida cambió de niña cuando la rica familia para la que trabaja su madre como asistenta, se ofrece para adoptarla. Así, Zeynep crece rodeada de oportunidades y se convierte en una joven instruida. Sin embargo, pese a sentirse muy querida, siempre le queda la espinita de no sentirse parte de esa clase social a la que ahora pertenece. De pronto, un día su madre biológica reaparece y la lleva a su lugar de nacimiento, donde descubrirá nuevos valores, lecciones y sorpresas y conocerá a Mei Ibrahim Selikol, un hombre con quien iniciará un romance que cambiará su vida. La serie, adaptación televisiva del bestseller, Kandaki Kiss. Una reconocida novela escrita por la psicóloga Gulseren Budaikolu que cuenta la historia real de una de sus pacientes se puede ver también en mi Tele Plus, la plataforma.